Halo guys, namaku Brilian. Ini pesawatku besar banget guys, dibikin sama aangku. Iya, Besar banget nih. besar banget. Dibikinnya dari apa? Bikinnya dari kertas. Kertas kalender ya? Iya. Kalau gitu kita uji coba gimana cara terbangnya. Kamu bisa nggak? Bisa. Yuk. Kita coba terbangin ya guys. Uy. Ulangin. Lempar ke sini. Aduh. Ayo. 1, 2, 3. Wah, kurang melayang guys. Coba lagi. Nah, ya guys, ini bengkong-bengkok. Bengkong. Wah, bisa terbang tapi nggak itu ya, tinggi. Tinggi? Oke. Mau tinggi? Sekian dulu gitu. Mau tinggi guys? Dadah. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dah.